Tommaso! Tommy, talè cu c'è ccà, sta attento, guarda, eh. Fuori gioco! Vai! Un sacchettino, ci vanno i lentini pure. Ah, beh, no, non è un problema, io voglio credere che io vado adesso. Quello che partiva domenica, poi Voglio capire se non qua. E comu chi ti senti na vota murata? Ho detto che lo faccio. Che ci fanno vedere la palla tranquillamente, fanno tirare. Che dice u Cagliari, Rosa? U Cagliari che fa? Che allora poi. Bravo! Oh! Bravo, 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 sotto Ma che cazzo fa, Pe? Madonna. Bravo! Dai, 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 dai. Ccà u Brasili c'è, minchia, ti pare che... Ma no, così però! Un negativo, cioè tu non ne vedi più. E che? Se giocare? Addio Turiddu! Addio Turiddu! Bravo l'arbitro! Bravo! Domani, sì, domani mattina presto. Bravo 11! Sì, vabbè. L'affare lesta. Tanto sai sfurria fino a quannu ci la lievanu, dimmi cos'è. Vicino signor Palermo. Cioè, in continuazione. Fuori gioco, arbitro! Oh, guarda cu c'è di risultati impazzito. U Bologna pareggiai. Oh! Giannino, daccilla! Giannino, ti fa dare pedate di tutte! Vergogna, Nino, ti nni fannu puru i picciriddi! Ora sta trasennu un killer. No, chiddu ci va a dona dopo. Oh, visti bella, bella tattica che adotta. 3-1 è. Ha segnato due volte. Che sta facendo? Boh. Mettitici tutta a vuluna che prima faciti. C'è l'altro rispetto pure io. Salvatore sembra il nano in mezzo ai giganti. Mamma mia! Fuori! Dove stai? Bravo Peppe! E come andiamo a questa mano? Bravo Antone! Minchia che zerbo, madonna mia, ma così. Doppia vita! Sì, sì! A doppia arma hai giocato! Tira! E vaffanculo, manco chissa, cazzo, allora porca! Appena finisci di lavorare, arbitro! Lo poteva fischiare un rigore! Oh, minchia, manco sta sopra! Bravo! Arbitro, la